Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Wybory w USA. Co powinny zrobić rynki? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji listopadowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail poniżej, będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. I oczywiście informuję także, że dzisiaj o godzinie 18:30 w kawiarni Agere Contra zapraszam na spotkanie na żywo, darmowe spotkanie na żywo, gdzie porozmawiamy sobie o perspektywach rynkowych i jak wykorzystać kryzysy do tego, żeby osiągać sukcesy na rynkach finansowych. Zapraszam o 18:30 do kawiarni Agere Contra. W tle adres tej kawiarni i oczywiście miejsce na mapie, gdzie ona jest zlokalizowana. Jeszcze raz zapraszam i zaczynamy. Oczywiście informuję, że wszystkie wykresy, które posłużyłyby stworzyć ten materiał, pochodzą z dwóch platform: X-Station 5 i z Bloomberga. Wybory w USA. Co powinny zrobić rynki? Dzisiaj mamy midterm elections, czyli wybory w Stanach Zjednoczonych i one będą jak klamrą spinały cały okres bardzo istotnych wydarzeń dla rynku. Były dane makroekonomiczne, była decyzja Fedu i teraz są wybory w Stanach Zjednoczonych, które jutro powinny bardzo wyraźnie zacząć oddziaływać na rynki i ustawić praktycznie cały tydzień. I oczywiście jest bardzo prawdopodobne, że będziemy świadkami ustawienia także całej końcówki 2022 roku, więc spodziewajmy się po pierwsze podwyższonej zmienności, a po drugiej bardzo gładkich i mocnych impulsów i oczywiście spodziewam się tego, że rynek będzie już nastawiał się na to, żeby wejść w następną fazę rynku rajdu Świętego Mikołaja, jeżeli oczywiście wygra popyt na ryzyko, ponieważ ten materiał będzie odpowiedzią na pytanie, jak powinny zareagować rynki, co powinny zrobić według ankiet inwestorów w Stanach Zjednoczonych, do których za chwilę dojdziemy, ale w pierwszej kolejności oczywiście punkty odniesienia, bo to jest bardzo istotne. Punkty odniesienia to jest oczywiście rynek pieniężny, ponieważ będziemy się do tego odnosić. Czy reakcja rynkowa będzie bardziej jastrzębia, czy też będzie bardziej gołębia. Gołębia, czyli taka, że implikowana stopa procentowa będzie spadać, a jastrzębia, że ta implikowana stopa procentowa będzie rosnąć. I punktem odniesienia dzisiaj o poranku w Europie jest poziom 5,14% wyznaczony na czerwiec 2023 roku. Mówiąc innymi słowami, rynek spodziewa się, że szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych zostanie osiągnięty na wiosnę 2023 roku, a stopy procentowe osiągną pas 5% do 5,25% i w tym miejscu ma być ustanowiony ekstremum podwyżek stóp procentowych. Widzimy, że systematycznie zmieniają się te poziomy implikowanej stopy procentowej i prawdopodobnie tak też będzie po tych wyborach, które teraz w Stanach Zjednoczonych będą miały miejsce. I oczywiście poziom 5,14 staje się punktem odniesienia. Będziemy do tego wykresu bardzo często teraz wracać. Następne w kolejności są oczywiście zachowania amerykańskich i niemieckich obligacji jako rynkowych stóp procentowych. W tym wypadku poziom 4,22 dla amerykańskiej obligacji to jest punkt odniesienia, a dla niemieckiej obligacji jest to poziom 2,33%. I to jest oczywiście miejsce, które będzie wyznaczone, żeby w reakcji rynkowej odpowiadać nam na pytanie, w którą stronę rynek zamierza podążyć, jak zamierza dyskontować te wydarzenia, które będą miały miejsce. No ale oczywiście odpowiedzmy sobie na pytanie, co powinny zrobić rynki w przypadku poszczególnych wyników wyborów. No i jak widzimy, pierwszy wykres, który jest teraz w tle, który wynika z ankiet przeprowadzonych przez Bloomberga wśród inwestorów profesjonalnych i detalicznych, mówi o tym, że dla amerykańskich obligacji najbardziej bullish, czyli najbardziej prowzrostowe byłoby to, gdyby republikanie wygrali obie izby, tak? Jeżeli republikanie osiągną swój sukces, byłoby to bardzo bycze dla amerykańskich obligacji. Bycze w tym wypadku wzrosty cen, czyli spadki rentowności amerykańskich obligacji. No i oczywiście widzimy, że tylko 1 na 5 ankietowanych spodziewa się, że bycze byłoby to, gdyby demokraci wygrali wybory w Stanach Zjednoczonych, a w przypadku tutaj inwestorów profesjonalnych spodziewa się takiego zachowania 1 na 2,
Czyli połowa uczestników rynku profesjonalnych inwestorów spodziewa się, że jeżeli republikanie osiągną podwójny sukces, to będziemy świadkami byczego zachowania rentowności, a czyli będą zachowania cen amerykańskich obligacji, czyli że rentowności będą spadać. I bardzo podobne pytanie zostało zadane w stosunku do amerykańskiego dolara. Wygrana której partii będzie sprzyjała umocnieniu aprecjacji amerykańskiego dolara. I widzimy tutaj, że zdecydowana największa grupa inwestorów widzi, że w przypadku wygrania demokratów to będziemy świadkami umocnienia amerykańskiego dolara, a w sytuacji, kiedy doszłoby do tego, że wygrają republikanie, ma być to czynnik, który będzie sprzyjał osłabieniu amerykańskiego dolara. Czyli mówiąc innymi słowami, jeżeli wygrają republikanie i to zdecydowanie, to powinno być, według tych ankiet, powinno być osłabienie amerykańskiego dolara. Powinniśmy być świadkami w takiej sytuacji bardzo mocnego ruchu na wszystkich aktywach, które są powiązane z amerykańskim dolarem, takim jak na przykład ceny złota. Powinna być także reakcja zwłaszcza na rynkach emerging markets, takich jak polski złoty. Powinniśmy być świadkami w takiej sytuacji także ruchu na obligacjach. I oczywiście zobaczymy, jak zachowają się te przyszłe stopy procentowe, bo oczywiście wygranie przez republikanów obu izb ma doprowadzić do wzrostu cen amerykańskich obligacji, czyli do spadku rentowności. W takiej sytuacji powinno być to bardzo sprzyjające dla ryzyka, więc w takiej sytuacji także indeksy giełdowe powinny bardzo mocno zacząć rosnąć, dyskontując spadek rynkowych stóp procentowych. Presje przeciwko amerykańskiemu dolarowi powinny doprowadzić także do relatywnie mocniejszych wzrostów indeksów giełdowych poza Stanami Zjednoczonymi, ale prawdopodobnie także w Stanach Zjednoczonych. Dlatego moim zdaniem te wskazania są bardzo jednoznaczne i zobaczymy, jaka będzie skala i czy rzeczywiście, jeżeli republikanie osiągną bardzo duży sukces, to rynki zachowają się tak, jak wynika z tych dwóch ankiet, które zostały przed chwilą przeze mnie zaprezentowane na podstawie tutaj uczestników rynku ankietowanych przez Bloomberga. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, ponieważ naprawdę, jeżeli tak się stanie, spodziewajmy się bardzo dużej zmienności i oczywiście w takiej sytuacji oznaczałoby to także, że rynki akcyjne wchodzą w następną fazę rajdu Świętego Mikołaja. Sam indeks S&P kontynuuje odbicie od swojej średniej 200-sesyjnej na wykresie tygodniowym. Ten wykres zamieszczam bardzo często teraz i oczywiście jest bardzo duża szansa, że potwierdzi się ta statystyka, która mówi, że na przestrzeni ostatnich 30 lat czwarty kwartał był najlepszym do inwestowania na wzrosty na indeksach giełdowych. Więc jestem bardzo ciekawy, czy rynki zachowają się tak, jak wynika to z tych ankiet, które zostały przed chwilą zaprezentowane. No i teraz oczywiście, jak jesteśmy przy amerykańskim dolarze, to zobaczmy, co się teraz dzieje na amerykańskim dolarze, ponieważ też sytuacja jest ciekawa. Zaczynamy naruszać tą 3-miesięczną linię trendu wzrostowego, ale także jesteśmy dokładnie na linii szyi takiej formacji podwójny szczyt albo formacji koślawy RGR. Wniosek jest taki, że jeżeli amerykański dolar przełamie te minima, czyli na przykład euro-dolar pokona swoje ostatnie maksima, otworzy się przestrzeń naprawdę do sporego ruchu przeciwko amerykańskiej walucie, dlatego jest bardzo prawdopodobne, że faktycznie tak się stanie, ponieważ sytuacja, która się ukształtuje po tych wyborach, które zaczynają się dzisiaj w Stanach Zjednoczonych, będzie game changerem, będzie mogła zmienić pole gry, będzie mogła ustawić nam tutaj rynek do końca tego roku, więc szansa na to, że będzie większa korekta przeciwko amerykańskiemu dolarowi zdecydowanie rośnie. I tutaj też analizy statystyczne pokazują, że rośnie prawdopodobieństwo ustanowienia pewnego rodzaju szczytu na indeksie dolarowym. A co jest także bardzo ciekawe, statystyka na podstawie ostatnich 22 lat pokazuje, że na podstawie roku kalendarzowego okazuje się, że grudzień jest najmniej sprzyjający umocnieniu amerykańskiej waluty. Mówiąc innymi słowami, to właśnie w grudniu statystycznie dolar na indeksie traci najmocniej. I to jest też bardzo ciekawe. Jeżeli oczywiście będą zrealizowane te założenia
z ankiet, które przed chwilą przedstawiłem, no to w takiej sytuacji paliwo przeciwko amerykańskiemu dolarowi może doprowadzić do bardzo sporego osłabienia amerykańskiej waluty w końcówce tego roku, co byłoby oczywiście bardzo korzystne dla rynków wszystkich innych poza Stanami Zjednoczonymi, takich jak na przykład Warszawska Giełda Papierów Wartościowych, polskie obligacje czy też polski złoty, ponieważ w przypadku osłabienia amerykańskiego dolara, tak jakby wynikało z tej statystyki na podstawie ostatnich 22 lat, w takiej sytuacji złoty powinien się bardzo mocno, bardzo silnie umocnić w końcówce 2022 roku, więc jestem bardzo ciekawy, czy ta statystyka się potwierdzi, czy faktycznie tak będzie. I jeżeli jesteśmy oczywiście przy rynku walutowym, to w tym wypadku widzimy, że euro-dolar jednak testuje parytet, nie czeka na wynik wyborów. To jest sygnał właśnie tego, że w tym miejscu rodzą się nadzieje na to, że powrót nad parytet oznaczać będzie także wbicie się do wewnątrz tego 6-letniego kanału spadkowego z nadzieją na właśnie większe wzrostowe odbicie. Ale także chciałbym zwrócić uwagę, że mniej więcej od końcówki sierpnia jesteśmy mniej więcej na tych samych poziomach, czyli rynek tak jakby tworzył tutaj jakieś lokalne próbę wykorzystania tych poziomów do utworzenia lokalnego dna. Dlatego jestem bardzo ciekawy, co się wydarzy za kilkanaście, za kilkadziesiąt godzin, kiedy już będą spływały wyniki wyborów, jak one będą dyskontowane przez rynek tutaj amerykańskiego dolara. Jeżeli rentowności po wyborach, po wygraniu republikanów mają zacząć spadać, czyli ceny amerykańskiej obligacji mają rosnąć, amerykański dolar ma się osłabiać, to byłoby to także wielkie paliwo do tego, żeby obserwować mocne, dynamiczne spadki pary dolar do jena, ze względu na te korelacje, o których bardzo często mówię. W tym wypadku radzę obserwować poziom 146, gdzie mamy naprawdę ważne wsparcie potwierdzane w ostatnich kilku tygodniach, więc jego pokonanie zachęcałoby naprawdę do sporej presji na rzecz umocnienia jena japońskiego i oczywiście w takiej sytuacji byłoby to także paliwo do dynamicznych wzrostów cen złota, o czym będzie w końcówce tego materiału. Ale jeszcze na rynku, gdy jesteśmy na rynku ryzyka, to obserwujmy, co się dzieje w ostatnich godzinach na Bitcoinie, ponieważ to jest dla mnie zastanawiające. Cena Bitcoina powinna próbować rosnąć na fali dobrego zachowania indeksów giełdowych i ryzyka, natomiast Bitcoin nie tylko zaczyna spadać, ale także dynamicznie pokonał poziom 20 000 $, wracając do tej konsolidacji, która jest widoczna na przestrzeni ostatnich tygodni, a to moim zdaniem jest ostrzeżenie, że nie musi być aż tak bardzo optymistycznie dla byków na ryzyku. Pamiętamy, jakie jest powiązanie między Bitcoinem a rynkiem giełdowym w Stanach Zjednoczonych. Dlatego jestem bardzo ciekawy, czy zachowanie Bitcoina dobrze przewiduje zachowanie indeksów giełdowych, czy jest po prostu anomalią i prędzej czy później wrócimy do tendencji wzrostowej, potwierdzając presję na ryzyko w przypadku, kiedy już będzie po wyborach w Stanach Zjednoczonych. Kiedy jesteśmy na indeksach giełdowych, to patrzmy właśnie na zachowanie futures na indeks S&P. To ono nam bardzo wiele powie, a podczas sesji amerykańskiej, co się stanie z rynkiem w sytuacji w okolicach poziomu 3820. To jest punkt odniesienia, czyli linia szyi wcześniejszej formacji podwójne dno. Każde wyjście wyżej będzie oznaczało wielkie ocieplenie klimatu inwestycyjnego, a utrzymanie się poniżej zachęta do spadków, natomiast sytuacja jest binarna, o czym będzie więcej w popołudniowym komentarzu. I co jest także interesujące, że od początku tego roku widzimy, że jest jeden główny beneficjent tych wydarzeń, które mają miejsce na świecie. Jest to sektor energetyczny w Stanach Zjednoczonych, a praktycznie wszystkie inne bardzo mocno tracą. Widzimy, jaka jest różnica między tym najlepszym sektorem, a tymi najgorszymi. Z ciekawostek warto także obserwować, jak bardzo rośnie teraz stopa kredytów hipotecznych dla kredytów w Stanach Zjednoczonych. Osiąga ona poziomy najwyższe od przełomu XX i XXI wieku. No i oczywiście pytanie jest, czy przełoży się to na sytuację na rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, prowadząc do potencjalnego następnego kryzysu. Natomiast dzisiejsza sesja w Azji przynosi nam dalsze wzrosty, to klimat inwestycyjny, więc moim zdaniem dla Europy powinien się znacząco ocieplić. Mamy podobną sesję
w Korei, gdzie tutaj zbliżamy się do swoich ważnych oporów, które są na przykład dla Europy pokonywane, no, więc jestem też zainteresowany odpowiedzią na pytanie, czy Korea poradzi sobie z oporami, generując bardzo mocne sygnały kupna. Oczywiście moim zdaniem wiele zależy od amerykańskiego dolara, ponieważ no, jeżeli faktycznie stanie się to, że że amerykański dolar zacznie się po wyborach osłabiać, to w takiej sytuacji opory na takich właśnie indeksach jak Kospi powinny być gładko pokonane i powinniśmy być świadkami następnej fali wzrostowej. Te sygnały prowzrostowe są dobrze widoczne na indeksie DAX, który zamierza cały czas kontynuować tendencję wzrostową. Tutaj ta relatywna siła jest najlepiej widoczna i w takiej sytuacji moim zdaniem popyt na niemieckie akcje może być najbardziej dynamiczny i w takiej sytuacji tutaj te wzrosty mogą być najbardziej spektakularne. I rynek surowcowy, ponieważ Brent amerykański testuje ważny opór w rejonie $100. Ta ropa naftowa handlowana w Europie testuje ważne opory, łącznie ze swoją średnią, więc obserwujmy, co się dalej wydarzy w tym rejonie. Odpowiednikiem tego poziomu jest na ropie WTI ze Stanów Zjednoczonych poziom około 93. To jest także nie tylko linia szyi formacji podwójny szczyt, ale także miejsce, gdzie przebiega przełamana wcześniej dwuletnia linia trendu wzrostowego. Więc pod względem analizy technicznej jesteśmy w bardzo ważnym miejscu i ostatnie godziny sygnalizują nam, że jakby pojawili się inwestorzy, którzy liczą na to, że ta formacja zadziała i będziemy świadkami nawrotu do tendencji spadkowej. Co się stanie na ropie naftowej po wyborach? Moim zdaniem jest to czynnik bardzo ciekawy. Sytuacja nie jest jednoznaczna w tej sytuacji, ponieważ jest wiele innych graczy, od których zależy cena ropy naftowej. No i oczywiście najlepiej reagować, a nie prognozować w tym wypadku. I oczywiście złoto. Złoto, jeżeli faktycznie stanie się faktem, że amerykański dolar się osłabia, rentowności zaczynają spadać, to cena złota powinna bardzo dynamicznie wrócić nad poziom $1700, pokonując tą także 9-miesięczną linię trendu spadkowego, pokonując linię szyi formacji podwójny szczyt od dwuletniej historii, więc tutaj na rynku złota dzieją się przełomowe wydarzenia, a będą one oczywiście decydowały o tym, w którą stronę rynek podąży w perspektywie następnych tygodni i miesięcy, na pewno do końca tego roku. I warto moim zdaniem bardzo ściśle też monitorować zachowanie złota teraz, dolar jena, zachowania amerykańskich obligacji i samego dolara na swoim indeksie. Tutaj zmienność może być naprawdę imponująca. I oczywiście, jeżeli inwestujemy na rynku akcji, obserwujmy równolegle przede wszystkim zachowanie ceny miedzi, ponieważ jeżeli miedź będzie kontynuowała tendencję wzrostową, to popyt na ryzyko naprawdę powinien przełożyć się na wzrosty indeksów giełdowych. Natomiast jeżeli miedź spróbuje jednak spadać, nawracać, negować tą ostatnią falę wzrostową, to byłaby to oczywiście negatywna informacja dla ryzyka i zachęta do tego, żeby jednak w tym wypadku widzieć te negatywne scenariusze. Na chwilę obecną jednak scenariusze prowzrostowe są zdecydowanie faworyzowane na indeksach giełdowych, licząc właśnie przez pryzmat zachowania ceny miedzi. I na koniec dział poświęcony polskim aktywom. Ponieważ polskie aktywa także powinny być wielkim beneficjentem w przypadku, jeżeli te scenariusze, o których przed chwilą mówiłem, dla amerykańskich obligacji i amerykańskiego dolara po wyborach w Stanach Zjednoczonych rzeczywiście zaczną się materializować. Jeżeli rzeczywiście wygrają Republikanie i rynek zachowa się tak, jak z tych ankiet by wynikało, że amerykański dolar się osłabi, a amerykańskie obligacje zaczną być kupowane, czyli rentowności będą spadać, to jednym z głównych rynków, które będą korzystać z tego, powinny być polskie aktywa. Rentowności powinny bardzo mocno spaść polskich obligacji i powinien być dalej kupowany polski złoty. Polski złoty powinien łamać następne swoje wsparcia na euro złoty, poziom 4,65, na dolar złotym kolejne wsparcia w rejonie nawet 4,50. Oczywiście w takiej sytuacji te zachęty płynące z zachowania amerykańskiego dolara, zachowania rynku złotego powinny oznaczać dynamiczną falę, następną falę wzrostową polskich akcji, które tak jak było w wczorajszym materiale popołudniowym, wczoraj indeks WIG20 zaczyna wchodzić w techniczną hossę
i to jest wydarzenie, które jest niezwykle interesujące. Przeczy stereotypowi rynkowemu o tym, że tutaj polska giełda cały czas spada, no ale pojawiają się pierwsze obiektywne, jeszcze raz powtarzam, obiektywne sygnały, że odwraca się tendencja na tendencję korzystną dla rynków akcji. I w tym wypadku zadaniem popytu na ryzyko w tym tygodniu będzie nie tylko przeniesienie tych sygnałów na wykresy dzienne, ale także na wykres tygodniowy, ponieważ jeżeli sygnały o hoście zostaną przeniesione na wykres tygodniowy, to z bardzo minorowych, bardzo złych nastrojów na warszawskiej giełdzie możemy wkrótce wpaść co najmniej w nastroje optymistyczne, bardzo bycze, być może nawet euforyczne, ale tak gdyby się pojawiła taki nastrój euforyczny, być może byłby to sygnał pewnego rodzaju kapitulacji podaży. Dlatego jeszcze byłbym ostrożny, ale widząc w komentarzach, że pojawia się także bardzo dużo komentarzy dotyczących tego, że raczej jest to odbicie zdechłego kota, jakieś takie ostatnie pomruki byków, a nie powrót do tendencji wzrostowej, więc spodziewam się, że jest jeszcze bardzo dużo inwestorów nastawionych na to, że będą spadki, a nie kontynuacja wzrostów. Także będzie bardzo ciekawie. Statystyka faworyzuje scenariusze prowzrostowe także na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych i ona także powinna bardzo dynamicznie zareagować na wyniki wyborów w Stanach Zjednoczonych, które zaczynają się już dzisiaj. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji listopadowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. I oczywiście zapraszam dzisiaj we wtorek o godzinie 18:30 na spotkanie na żywo ze mną w kawiarni Agere Contra. W tle widzicie adres i lokalizację tej kawiarni w Warszawie. I zapraszam oczywiście, żeby sobie porozmawiać na temat tego, jak inwestować w dobie kryzysu, żeby wykorzystać kryzysy na swoją korzyść. Dziękuję, zapraszam, życzę dzisiaj stopy zwrotu, pięknego dnia i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Pozdrawiam.